Mentrocut bin seut pantah, Allah Allah ampun laman buat yang menan. Lebih susah, lebih payah akhir datang. Yang menan buan urang bebai, hana akai bube gupang. Cit kata racun tubah, buat tak sebakan makanan. Panai urang yang han mati racun sabe ji Peureudan. Bek tuanku salah fikir, bek nekun le si bagonyan. Buat perang dile tuanku berhana sungguh dumlun pandang. Apalagi nyoho katro jitu mengbuh mata pedang. Dalam jitim patih gata, tente saja bantah kenyan. Kadang kena ji pergi sah, mehat gata nyawang simpan. Yang gat baklun tuan kudro, patih kamo hai suletan. Barang hajat beek sampo, mebek rugo mesi gupang. Dolar ampun gada male sabo lage balun tuan. Rade no hana sote dumna suke angkatan perang. Perang hanjade nanggro selamat, Bandung rakyat hana hiram. Akan tetapi ampun dolar, bacut pangkat jet kekurang. Betat kurang masa jino, akhir dudo tema manyang. Raja Syarih tanyang meno, pakri baga pakat tenyan. Dengalon kun tengku ampun, mula yang phone hai junjungan. Peureudan Ali yutuang keno, ban sinaro ngan angkatan. Tayo pegah nari tanggo, dum getanyo tak lo kenan. Menanji kun narit meceh, alam putih jime sajan. Ke alaman Raja Megasih, tayo boh meceh alam hitam. Otro kena Peureudan Ali, tatung janji jet lun padan. Lun melake putra Hindi, bahta uji menan macam. Tayo mita Hindi licin, so yang putron panai orang. Sabam gopnyan akai canden, tente getem urang ajam. Kadang-kadang tuan kudro, lain nanggro tro getuban. Menya getemeng sinyak putro, dum getanyo tak lo kenan. Menan tuanku tak menjanji, hana meri ketiwasan. Dumna urang tan ketahui, hana dali tak lo menang. Menya medemeng cut boh hati, gatahan le rusak dalam. Han medemeng pih me sampai, sabak han le nanggro jet perang. Tengku ampun gadah malek, dumna suke han setuban. Meken menan hai panghule, hana lage lain macam. Bekle tuanku panjang fikir, uro akhir laju malam. Lage lain han hasil, berangkrile gada ajam. Banji dengar menan haba, rumeh muka gada hiram. Jiseut le pantah sigra, ajab raya nari tenyan. Menyemenan wahai mentro, ulun tenyo hantro tuban. Hukum gata dum sinaro, rela kamo si kalian. Yo masanya mentro cut bin, urang lain jihoi rijang. Troh le kenan imum makin, gata dalem tebiat ublang. Peureudan Ali jatuang kena, tapu walaju dalam. Sajan rakyat dum sinaro, beda jino pantai rijang. Mentro pega awai akhir, ji bedale imum makam. Raja Syarih mangan hati,
sikrak han le terbiat kalam yo nyan beda imum makin rakan lain setan sajan jilhat sikin ulai gading sang metunggeng kupiah syam ubak rakyat ji perintah alam mirah jiwa buang alia sinan dum ji pegah terbiat pantai laju ublang ubi negle ji pertepat dengan si trole datang yo masanya pirak lipat hati mangat ne alam pocut ali mangat hati sabab hanle alam hitam kata ingat bungong pade sang mesampai tulung Tuhan imum makin pitro sampo berjaro ampun laman yang terlangkah ulun kena suruh bunuh syahi alam raja syarih suruh titah neyo pegang bak junjungan tengku ampun sajan syekah neyo langkah kuta dalam yo masanya Peureudan ali hukum negeri berdahrakan kaji bedah dum sipai neyo antri masing kawan tinggal sinan ladung rakyat kemiat tempat kuta landang yo nyan beda pirak lipat ne berangkat pengan gendrang yup serumpet peh kedang di han satu kridung bunyian sirah gejak peh rapai suleng bansi han satu ban lasyu kajak god merungko hana tuto sengam kalam yang nama sucit metambo lain pila dum bunyian nejak laju posam lako god merundo dalam bidang mentro cut bin masa buno rakyat nanggro ji suruhan urang nanggro hukum jibri dum ji antri dang merentang dang membanja dum sipai apalagi ulai balang mentro suruh pemulia cut bantah ali Peureudan bantah pitro kenan sigra tamang lanja kuta dalam tru dalam Peureudan ali tempat gebri yang keemasan jika hasil dungku rusi mentro ahli perintahkan raja-raja dua mesapat nibak tempat balai kemang dua di baro dumna rakyat ban yang adat majelisan oleh piyo Bandung Sari gebeut lengan minuman sajan geben ranuk bate gemaken le si kalian mentro cut bin sangat utuh lagi halu lengan ajam tengah-tengah ranuk gepajuh mentro utuh buka kalam raja syarih dua baksago sengam kudro watah mandang mentro cut bin berjaro baksam lako ali Peureudan ampun tuanku meribe dolat sujud khidmat ke bawah kadam raja berdolat narid berkat hajat mekalam barang mekesud si getu raja ubak seru pada persembah laman seperti ban nanggro raya baka Mohon lintang raja syarih le bantah ban perintah syahi alam Ampun barang salah yang kalupah di belakang bitpi golom nanggro talu tuanku kalia karam
Bit pi mantang pote raja, yang rasanya wong kasimpan, jina hukum po mekuta, taniat hamba katiwasan. Nyawang tubuh darah gapah, cit milik sah mekuta alam, menyemenan nyanta pegah, ucap kalimah jina rijang, Bekli semah nyan berala, sembah esa sidro Tuhan, lihat tariwang beragama, lun percaya naritinyan, lam jisi o tungku mentro, tangguh kamu basuletan, buat yang menan uro dudo, sabab jino alam susahan. Sabab raja rusak hati, anak hale sudah hilang, lawit gadah bungong padi, raja sabe akai waham, temajino tuan kudro, laki kamu basuletan, kasih sayang tuan kudro, beri ke kamu putra intan, putra gada sudah lama, usaha si sekarang, karena tuanku panjang mata, lemah nyata ne pandang. Tro kena putra hindi, tegah janji ngan sultan, patung berala dumlun ungki, semah Rabbi sidra Tuhan, nyan ke baru yang mesampai, Mekah hadir cut mesubang, Bandung kamu galak hati, han ubah le berangkajan, habe janji mentera pegah, banta indah ne kenyoban, menyemenan nyanta pegah, jinolon ubah dum aturan. Cuba tanya Raja Syarih, getem pate ulun tuan, seut mentro tat gepate, hanso langge berangkajan, yo masanyan panyeculat, ne yo pegat saborangkang, ne hei tukang, ne yo pegat, dengan si alia lerijang, yo nyan bantah kana perap, netek legan ngan kemenyan, sajan garu netek sapat, nepot asam uyuk rangkang, pura-pura kalan surat, menan adat petakian, mengaji tem raja nanggro, riwang kena damang Islam, nyan kesabab menan bago, posam lako akai ajam, putra gada banta lihat, nekalan pat kaji buang. Alia banta kalan surat, pirak lipat marit nyoban, putra gada beta gundah. InsyaAllah mudah-mudahan, dengan tulung pote Allah, putra indah lun periwang, akan tetapi pote raja, bek medawa jina rijang, menyanamsu ke ananda, ucap sigra syahadat rijang, menyahana sinya putra, unang grohan lelon riwang, menyaubah balon kenyo, kan kamu ahli Peureudan, banji dengar Raja Syarih, hati pulih rindu dendam. Poyang geyu kaji patih, agama ji kaji buang, geperena ucap syahadat, sebut legat nama Tuhan, yo masanya Raja dolat, kaku tetap dalam Islam, lam ne suruh banta indah, ne yu ubah dum aturan, lama liga beri perintah, banta yuarah cawan pingan,
jinolon kenarit yang to hingga uro pika malah